A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Unu did know seh God can do much more than weh unu coulda ask him fah? And much, much more than weh unu coulda think bout? So, mek mi ask unu something. Weh unu woulda like fi ask him fah today? And weh unu woulda like fi think bout today? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And if yuh nuh subscribe yet, click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan. Right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Ephesian dem, chapter 3, from verse 1 to verse 21. Christ Jesus mek mi, Paul, him prisoner, so mi coulda preach to unu weh a nuh Jew. Now, mi sure seh unu hear already how God love mi, even though mi nuh deserve it. Him pick mi fi da special work yah, fi preach to unu weh a nuh Jew. Unu know how God mek mi know bout him secret message, weh nobody neva know bout before. Mi nuh too long write likkle bit bout it. When unu read weh mi write, unu wi understand weh mi know bout di secret message bout Christ Jesus. God neva show da secret yah to people before now. But inna dem time yah, him mek di Holy Spirit tell him people dem weh him pick fi be him apostle and prophet dem bout di secret. Di secret message a dat when people weh a nuh Jew believe inna di good news, dem turn God pickney and tek part inna all a di good sitten dem weh God gi di Jew people dem. Pon top a dat, all a dem join up together wid di Israel people dem weh belong to God, and sake a weh Jesus do, dem gwine get all a weh God promise fi gi him people dem. Sake a how God love mi, even though mi nuh deserve it, him use him power and pick mi fi gi mi da work yah, fi tell people bout di good news. Even though mi nuh important like di rest a God people dem, God show mi love, even though mi nuh deserve it, and pick mi fi preach to di people dem weh a nuh Jew, and fi tell dem bout di nice sitten dem weh Christ Jesus gi him people. Dem sitten deh so big dat nobody cyaan figure dem out. God mek everything, and a him pick mi fi mek everybody know bout him secret plan and how di plan a go work out. Him did hide di plan from everybody from way back when. God do all a dis so dat inna dem time yah, di church woulda show di spirit dem weh rule and weh have nuff power inna di sky how God really, really wise. A so God did plan it fi happen from way back when, and him mek Christ Jesus, wi Lord, mek it happen same like how him did plan it. Sake a Jesus, and cause wi trust inna him, him mek wi can come to God free and nuh fraid a nothing. So, mi a beg unu, nuh badda feel bad and feel like seh unu waan fi gi up sake a how mi a suffer. Nuh do dat, cause weh mi a suffer a fi unu owna good. Since mi know all a dis, mi go dung pon mi knee and pray to Father God. A him mek everybody weh deh a heaven and all who deh pon earth. God powerful and him good and kind cyaan done. So, mi pray seh him Spirit wi mek unu strong through unu trust inna Christ Jesus. Mi pray seh him wi live inna unu heart. Unu tan strong inna God love, just like how tree tan up strong when dem root gone down deep inna di ground. Sake a dat, mi pray seh unu and di rest a God people wi can understand Christ Jesus love. Him love weh big and broad like di sea, and him love weh so nuff it reach di sky. Mi pray seh unu wi know bout Christ Jesus love, even though nobody cyaan figure out how much him really, really love wi. When unu know bout Christ love, God wi tek control a unu life inna every way, so till unu come in just like him. Thanks and praise to di most powerful God. Him can do nuff, nuff more than weh wi can think bout, and nuff more than weh wi can ask him fa. Cause a fi him power a work inna wi life. Mek everybody weh belong to Jesus praise God fi ever and ever. Amen. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.